ГъазимухӀаммад наиблъун тей. Имамасул берзул нур балугъалде вахиндал, наибзабазул мухъилъ хъергъо гӀадин рещтӀуна. ЦӀадаса ХӀамзат. КӀаралазул бахӀарчияв наиб Турач шагьидлъун хадуса, Шамилица гьесул бакӀалда жиндирго вас ГъазимухӀаммад тӀамиялъул суал гӀалимзабазда дандбана. Гьес Къарахъа МухӀаммад-ТӀагьирида абуна, Къуръаналъул истихара гьабеян. Киназулго пикруги цолъун, 1850 абилеб соналъ кӀаралазул наиблъун 17 сон барав имамасул вас ГъазимухӀаммад тӀамуна. ГӀолохъанлъиялъухъ балагьичӀого ГъазимухӀаммад вукӀана гӀелму цӀаларав, гӀакълу цӀубарав ва гьитӀинаб къоялдаса нахъе инсуда цадахъ рагъда лъадарарав чи. Наиблъун вукӀаго ГъазимухӀаммадица живго вихьизавуна тӀадкъараб иш тӀубазе гьунар бугев, ритӀухъав, хӀинкъи гьечӀев цевехъанлъун. Киве щваниги гӀадамаз гьесул адаб-хӀурмат гьабулаан ва сверухъ ругел росабалъа наибзабицин къваригӀелалъ гьесухъе рачӀунаан. КӀвар бугеб суал дандбалаго диваналъул гӀахьалчагӀазул хӀукму цояде ккечӀони, имамас абулаан: «МетерлъизегӀан хӀукму къотӀи нахъбахъизе буго. Къаси дицаги нужецаги истихаралъул как бала ва гьелъул хӀасилалда рекъон метер хӀукмуги гьабизе буго», – ян. Цинги киназго имамас абухъе истихаралъул как балаан ва макьилъ цебе тӀамураб жоялъул хӀасилалда нахъисеб къоялъ хӀукмуги къотӀулаан.